Burikuza kusheesha ryo eizooba ry'okuteera akaruuru nyomwabazyo, nikigambwa ngu omu disiturikiti ya Isingiro habaire harimu obukongi bw'oburuuru. Retired Major General Benon Biraaro nawe amakuru aga agahuriireho kwonka tiyaagaikiririzamu kandi bwanyima y'okuteera akaruuru k'aha polling station ya Nyamisindi omuri Masha Isingiro nyomwabazyo, agizire ngu ebintu bibaire nibigyenda gye omu maisho. Last night there was a lot of movement. People were told that the ballot papers had come into villages, etc. It was, but I said no, calm down. Calm down, rumors will be many around, but if it goes on like this, calm, without intimidation, let the winner emerge from this exercise. Beitu bwanyima y'ebyo, Biraaro ayehinduriire omu muhini nk'enfuka obwagumize ngu obushuma bw'oburuuru obwareebire omuri Isingiro nyomwabazyo takabureebahoga. Biraaro agyerizeho kwenda kwetegyereza okuteera oburuuru oku kubaire nikugyenda omu maisho, beitu ababaire nibabuteeza tibamworobeire. Ori agent woha? Gamba. Ori agent woha? Ogwo arikugamba na agent woha? Kwonka haine proof ei bakuheereza kworeka ngu bakasitinga obururu bubi? Can you prove it? Can we go in the computer? Wakireeba? Nobaasa kukiprovinga ati? Kandi hati nokigamba oti ngu omuntu yaiba kandi otaine proof. There is no confirmation General. There is no confirmation please. We can testify the way we are using machine. So all the ballot papers, all the votes Yes. can be witnessed in the machine. In the machine. Yes. So what's wrong with it? But when you are standing here and start questioning the people, there is a chaos. And there are some people who want to prove the chaos. Now, hata ahabw'enki otakwemerera kuriya okiba noyenda kubuuza okaza kuriya okabuuriza egyena. Abateezi b'akaruuru hamwe na ba agenti babeesimbireho omu myanya etari emwe n'emwe bagizire ngu ababaire nibabuteeza hariho abantu abu babaire nibaha obukongi bw'oburuuru oburengire ahari kamwe. Eshaaha kuzakyerererwa ahabw'okuba noreeba nitugurira aha disiturikiti, so twaija tukyerererwe kuza kubanza kufiringa forms, hati abantu niho baniba kwonka twaija twaboreka ngu they are all safe. No problem at all. Nahika aha mwanya ogu nashanga arrangement eriho eri mbi. Ku naagyezaho kugamba na presiding officer owari aha, yaagyezaho yankiza amaani. Naagyezaho kuteerera abari ahaiguru yangye kusorovinga enshonga ezo. So naaguma ntegyereize kuhitsya egi eshaaha. Oku tugira omu Electoral Commission oku batushomeise, agent ashemereire kuba naareeba ekintu eki presiding officer arikukora aha table. Kureeba image y'omuntu orimu naateera akaruuru niwe wenyine, nyine na issue yangye. Aha haine abantu ababa nibateereraho batari omu register bakuteerera okwifa. Bwanyima y'ebibaireho, Major General Biraaro agizire ngu ebiraruga omu buruuru tarikuza kwikirizana nabyo. Olaba agents we bali, we baba batadde, tebasobola kulaba ekigenda mu maaso wali, babaganyeyo. So tebatunula kiki ekigenda mu maaso wali, we babbira. Kati awo babadde bastaffinga mu mikono, babutwala mu mikono ne babumuweereza n'ayingizamu obungi. So abantu bakirabye. Ono ba agents ababadde wano. Olowooza ki ekirina okuba nga kikolebwa? Wano tuteekwa mu station eno tuteekwa kuddamu obululu lwakuba kigenze kiyitiridde. So ebiva wano gwe tokkiriziganya nabyo? Ku station eno sikkiriziganya nabwo. Ba agent abamwe bagizire ngu bazibiirwe kuhika haihi n'emeeza y'oburuuru, ekintu eki bagizire ngu kabaire kari akakodyo k'okwenda kubwiba. Abasaaba bano babatagurira obupapura oburengera ahari bubiri, bazaire bataasa bakyendaga benda kubateera embooko, tihine waaba nobaasa kugambira. Batukiza amaani, batukiza amaani omurumba babukwata babutabika ahansi bakiheza bukakaba. Nibabiha nka kuriya bari omu layini baguma na abantu baabo nibabareeta nibabateeka nibabarabyaho nibabareeta nibabarabyaho. Otari waabo noyomera wa mushana. Abantu abamwe tibabaasize kuteera akaruuru n'obu baraabe babaire baine obuhame oburikworeka ngu babaire bashemereire kuteerera aha polling station egi. Twagyezaho kugamba na Registrar w'Isingiro aha nshonga egi, kwonka yaaba ari bize ari omu by'okubara ebirugire omu buruuru obu. Gaasha kwa Damba Wesley ahabwa TV West omuri Isingiro.